cɛ bi cuc. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ro̱o̱dan pal piny, banɛ ruac ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ. Tëëkɛ thiec mi ca thiec Michael Makuei Lueth inɛ. Ca jiök ji̱n ɛn Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mi tëë rɛy wec kä Juba mɔ ca jɛ yiɛn wala ka̱nɛ yiɛn. SPLM. Cɛ lat ca jɛ thiec kɛ thiec ɛmɔ. Cɛ lat ɛnɛnɛ. Ɛ jɛn wi̱i̱ a thiec ɛ Doctor Riek Machar mi ca yiɛn kiɛ ka̱nɛ yiɛn. Cua thiec ni a wi̱i̱ a thiec ɛ jɛ gua̱a̱th ɛ dan in tëë thi̱n. Ca lat ɛ Michael Makuei ɛn ɣöö thiec ɛ Doctor Riek Machar mi ca yiɛn kiɛ ka̱nɛ yiɛn rɛy wec kä Juba. Loc jɛ ni thiec ɛn ca thiecɛ kɛ ɣöö lat kɛ jɛ ɛn ɣöö mi ca Doctor Riek gul yiɛn rɛy wec kä Juba kiɛ ka̱nɛ yiɛn. Ci Michael naath cu jiök ɛn ɣöö wi̱i̱ a thiec ɛ Doctor Riek Machar mi ca yiɛn kiɛ ka̱nɛ yiɛn kä ci kuëny gui̱i̱ni cɛ ku thuŋ thia̱k. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee kuëny gui̱i̱ni dee jɛ la̱t kɛ jɛ, ci thiec ɛmɔ ca jɛ thiecɛ kä cɛ jɛ la̱t ɛnɔ. Makuei ɛ jɛ ram ɛn la kuäär lääri rɛy wec kä South Sudan. Ɛn Michael Makuei. Jɛn jɛ ram dan la South Sudan Information Minister. Michael Makuei cɛ nyɔk kɛ lar ɛn ɣöö ɛn transitional government kiɛ ni tin kɔn kiɛ kumɛ nan lɛt kɛ kui̱ kä dee election dee jɛ lat kiɛ dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ lat. Dee ka nɛy ti dee pɛri dee kɛn nyoth a ci kɛn bo̱ŋ rɛc mi dee lɛ tuɔɔk kɛ jɛn ruɔ̱n ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ jɛ, dee kɛn a lath lɛt. Kɛ ɣöö kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat kɛ pay wɛrɛw kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 rɛy wec kä South Sudan. Ci Makuei lat ɛn ɣöö kueny gui̱i̱ni bɛ te thi̱n kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 kɛ pay wɛrɛw. Cäŋ ni mɛn tëëkɛ ti guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dee kueny gui̱i̱ni pen, cɛ lari, ɛ cäŋ tëë ti guic kɛ di bä, ɛ cäŋ tëë ti te thi̱n ti dee kueny gui̱i̱ni dee jɛ pen, cɛ lat ɣöö cɛ bi tuɔɔk. Ɛn South Sudan go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ luny rɛy malɛ, ɛ jɛn mi ci kueny gui̱i̱ni, kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kueny gui̱i̱ni cɛ dee pa̱kä jɛ, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bi kueny gui̱i̱ni bɛ yi̱k te thi̱n kiɛ bɛ te lät. Cɛ nyɔk la̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lat nɛ. Cɛ lat ɛmɔ mɛn dee kueny gui̱i̱ni mɛn dee jɛ pen, ɛn kueny kua̱ri mɛn dee jɛ kueny, mɛn dee jɛ pen. Dee raw dɔ̱ŋ, mi thilɛ polisni kiɛ dee tin cual kɛ Unified Force. Kɛ Unified Force ca jɛ la̱th lät, tëëkɛ gua̱a̱th nhiam kɛ gua̱a̱th rɛwdɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ ka thi̱n, ɛ kɛn nɛy tin bi kueny gui̱i̱ni mɛn ba la̱t rɛy wec kä South Sudan jakä ti wanɔ. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛn dee ni diaal gua̱thnikiɛn diaal ba kɛ la̱th lät, kɛ kɔr kä mi ca kɛ ka̱m raar kiɛ cikɛ graduate. Ɛn nɛy tin nhiam kä Unified Force ba graduate kä bi nɛy rɛwdɛ bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r nɔ. Ce̱tkɛ mɛn ca yio̱w nɛn tin kɔn ti la Unified Force ca rialikä, kä ca kuändiɛn ca jɛ thöp kɛ ɣöö kɛn bakɛ graduate. Mëë pen kɛ ɣöö kua graduate ca lat ɣöö cakɛ dee graduate kɛ tetkiɛn kiɛ kɛ kɛni, dee kɛ yi̱k moc kɛ mɛc tin dee kɛ na kulɛ gaŋ kɛ jɛ. A jɛn pen ɣöö ba Unified Force ba jɛ graduate, duŋni ɣöö cɛ lat ɣöö kɛn nɛy ti tɔ̱ bakɛ yi̱k graduate ɛn Unified Force kɛ ɣöö bi kueny gui̱i̱n mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024 bɛ yi̱k ti wanɔ. Ca lat Michael Makuei. Cɛ lat ɣöö kɛn polisni ba kä loc ŋi̱i̱cä. Polisni tin kɔn ti te rɛy wec, tin gaŋ naan wän, bikɛ tekɛ pɛth ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ pay kɛl rɛy ŋi̱i̱cä. Cɛ lat nɛnɛ, ciɛ gua̱a̱th mi di̱t cɛ bi naŋ kɛ ɣöö kɛn kɛ naath ti ŋäc te rɛy kumɛ kɛn wän. Kä la̱t yɛn ɛ jɛn ɣöö gaŋ kɛn na. Ci kɛn cɛ kɛ nɛy ti kɔn la dee ni cɛ kɛ Unified Force. Duŋni ɣöö kɛn polisni kɛ naath ti la cueer la ka ka̱p kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn la̱t kɛ ti jiäk la kɛn ka kɛp. Kɛn ci kɛn ŋi̱i̱c mi di̱i̱t ci kɛn bi naŋ ba kɛ ŋi̱i̱c kɛ pay kɛl kiɛ pɛth da̱ŋ rɛw. Nɔmɔ ba kɛ cu nyɔk luɔ̱c rɛy wec. Ci Makuei lar ni ɣöö kɛ ruɔ̱n 2024 ba kua̱r kuany. Mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö bi kuäär ɛ nhɔk lɔcdu jɛ ben kuany bi yi̱k mi rɛy wec kä South Sudan. Kä mi ciɛ nhɔk bi kuany ɛ mi go̱o̱ri ji̱ thilɛ mi pek kueny gui̱i̱ni kɛ ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben. Ciɛ lat ɛnɔ. Ɛ jɛn i̱, mi bi walɛ ci bi thilɛ mi go̱o̱r ni thi̱n. Ti thi̱n walɛ ci te thi̱n ŋotdɛ ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ lat. Cɛ lat. Kɛ kui̱c ɛmɔ ni diaal ɛn kɔn nhɔk a jɔ dɔ̱ŋ di dee kɛ kuany, dee kɛ rɔ̱diɛn yi̱k thiëëk kɛ wec. La wec South Sudan cɛ jɛ lat kä ɣöö dee raan derɛ kueny gui̱ni, derɛ jɔw guɔ̱ɔ̱r ɛn wi̱ni. Nɛmɛ kɛl mi ca lat ɛ Michael Makuei. Jɛn gua̱thdan dee lɛ raan derɛ thuɔ̱k thi̱n. Thiecɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon mi ram mi ca yɛn wala ka̱n yɛn rɛy wec kä Juba, ca jɛ lat ɛ Michael Makuei kɛ kui̱ kueny gui̱ni mɛn ba lat kɛ ruɔ̱n 2024. Nɛmɛ jɛ lat dan dee kɔn pek thi̱n ɛnɔ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kucɛ nyuani kɔ̱kiɛn. Kä mi ciɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ dee subscribe kɛ dee lär tin kɔ̱kiɛn ba nöŋ yɛ thok nɛn ti naath di yɛn kɛ cua liŋ ɛ gɔaa, bia tekɛ mal. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.